Tere kallid kaasmaalased, kes te olete kõik see tund seda videot vaatama. Ja esmalt räägiks gameplayst, et see gameplay ei ole public matchis. Ega ka mitte, see on see League of Play. Ma ei tea, ma äältasin väga halvasti League of Play, ehk siis siin on nagu profit mängijad koos pannaks ühe skill järgi ühte mängu ja head mängu on siit väga raske saada, aga mul õnnestus tulla normaalse skooriga välja. Ja veel üks asi, ma ise ei teadnud, aga ma kasutasin nagu kolmand astme sensitiivsust siin mängus, sellepärast mul läks veits natuke halvemini, sest nagu te näete, mu sihtimine on päris mööda ja alles keset mängu ma saan aru sellest ja muudan seadet õigeks. Aga see ei ole see üldse, millest ma rääkida tahtsin. Ja et esimest korda mängin turbiinis muidugi ja asumise asja kallal, et tegelikult see on promo video siuksele asjale nagu Multigamings EU. Ehk siis tulekul on uus online mängudele suunatud veebileht ja see avatakse jaanuaris aastal 2013. Nimelt täpsem info tuleb detsembris ja seda informatsiooni ma nüüd teile avalikustan. Videogamers.eu uus projekt Multigamings.eu pakub kõikidele e-spordi või siis ka FPS fanaatidele võimalust ennast proovile panna, esindades Multigamings.eu FPS klänne ja offline kui ka online turniiridel. Plaanime lähitulekus korraldada ise nii offline kui online turniire ja Multigamings.eu toob teieni uudised e-spordi maailmast ja seda eesti keeles. Mängijad, kes on liitunud klanniga, ei tee seda ainult niisama peale edukaid turniire, on siis võimalik, et mängijad saavad endale varustuse ja muu sellise näol sponsorid, mis on väga vinge. Mõnda teist vaevab näiteks mänguserverites probleem, miks on valitud administraatoriks inimene, kes ei ole võibolla piisavalt küps ja teeb hetkel ajendil otsuseid. Pakume välja lahenduse sellele probleemile, multigamings.eu avab oma mänguserverite parki, kus on esindatud paljud väga populaarsed FPS mängud, kus administratsioon valitakse eriti hoolikalt, et tagada mängijatele, kes tahavad mängida õige kohtlemine, kvaliteetne mänguaeg ja palju muud. Kui just sina oled professionaalne mängur ja sooviksid saada mõne multigamings.eu klanni kapteniks, ja peale mängukogemuse oskad komplekteerida kokku tasemel meeskonda ja olla paindlik, siis kirjuta e-mailile elari@multigamings.eu. See tuleb ka ekraanile ja alla descriptionisse, kui keegi ei saa mu häälest aru. Veel kord elari@multigamings.eu. Ja otsime siis väga erinevate huvidega mängureid ja niisama asjaarvastajad kollektiivi. Kas siis toimetajana, videotöötlejana või on teil mõni muu varjatud anne? Kirjutage julgesti e-mailile elari@multigamings.eu ja kirjeldage end paari sõnaga ning mis amet huvitaks teid multigamings.eu kollektiivis. Ehk siis põhimõtteliselt võin teile ära öelda, et see on nimelt motivatsioonikiri just, et miks teie just peaksite sinna kollektiivi saama. Ja siis keda huvitab, et multigamings.eu avab järgmised klannid, mis on saadaval lehe avamisega 1. jaanuar 2013 aasta. Muidugi siis, kui maailma lõppu veel ei ole tulnud. Mängudeks on siis, noh, klännideks on Counter-Strike 1.6, Counter-Strike Source, Battlefield 3, Call of Duty 4, Modern Warfare 1. Ja siis ka League of Legends klän. Vabandust, kui ma hääldasin väga metsa need nimed. Ma ei ole selles just eriti hea. Ja kindlasti tuleb neid veel ja pöördun teie vaatajate poole, just teie, kes seda videot vaatate, et mis mängud veel võiksid avatud olla peale lehe välja laskmist. Ja palun ka põhjendage miks, ehk siis näiteks kui suur menu on, kas rahvusvaheliselt eksisteerivad juba liigad ja nii edasi ja palju eestlasi mängib. Kõik FPS klännid, ehk siis First Person Shooter, ehk siis nagu Battlefield, Call of Duty, Medal of Honor, esimese isiku vaates, ehk siis näete ainult relva. Kõik FPS klännid, mis avatakse praeguse seisuga, ootavad ka kapteneid,
Kui soovite saada mõne klanni kapteniks, siis lühitutvustus endast ja mängukogemustest e-mailile elari@multigamings.eu. Et põhimõtteliselt, kui teil on mingi küsimus või mingi tahate midagi teada selle multigamings.eu kohta, siis just Elarile, elari@multigamings.eu saadke kiri. Tema on nimelt selle asja projekti juht. Või siis lisage Steami Roosa Elevant kokku. Noh, kokku kirjutatult Roosa Elevant. Nii palju võin öelda, et tegu ei ole foorumiga. See multigamings.eu veebileht. Aga foorum tuleb ka. Multigamings.eu põhieesmärgid on FPS Gamers, e-sport, multiclans, ehk erinevad FPS klannide loomine, turniirid ja e-sport uudiste tegemiste kajastamine. Ja siis on avatud kandideerimine toimetaja kohale. Kes tunneb, et on huvitatud töötama multigamings.eu kollektiivis, siis antke julgelt teada. Siin on ka paar nõuet kindlasti, et eesti ja inglise keele kirjutus ja väljendusoskus. Kindlasti peab toimetaja olema piisavalt aktiivne. Ehk siis ei tohi asja käest laskuda. Piisavalt teadmised mängumaailmast, mängudest ja e-spordist. Ehk peate olema kursis erinevate mängudega. See nõuab jällegi vaatamast neid mänguajakirju lugema ja kõike sellist. Vanus siis võiks olla vähemalt 16 aastat. 16 eluaastat. Peate olema julge ja iseseisev. Lähitulevikus siis multigamings.eu pakub erinevaid soodustusi ja võimalik on teenida lisaraha. Tegu on rohkem vabatahtliku töötamisega, aga kui projektil hakkab hästi minema, siis tasume töötajad preemiate või muu boonustega. Kõik kandidaadid läbivad ka vestluse ja testi, mille põhjal valitakse välja just multigamings.eu jaoks sobivad isikud. Ehk nagu ma enne mainisin, kõik on hoolikalt valitud ja kõik on väga tasemel. Kui arvad, et oled just see inimene, keda me otsime, siis palun anna ennast märku meili teil elari@multigamings.eu. Otsitakse ka graafilist kujundajat, ehk siis monteerijat. Või noh, jah. Ja selle nõuded on siis, et võime lõpetada töö tähtaegselt. Ja siis see tähendab näiteks, et kui te käite ka koolis, siis noh, ma ei tea, kuidas te hakkama saaksite. Meeskonnatöö oskus, hea stress ja pinge, taluvus, loovus, vaindlikkus, kohusetundlikkus. Peab ka olema hea suhtlemisoskus, hea visuaalne tunnetus, värvi ja kompositsiooni taju, ehk siis kunstnikud. On näiteks see võime neil olemas. Mõnikane kogemus antud valdkonnas ja videomaking. Ja kindlasti ka eesti ja inglise keele kirjutus ja väljendusoskus. Mis tööülesanded siis on? Veebi kujundus, kontseptsiooni ja elementide kujundus. Bännerite ja flash animatsioonide disain, reklaamide kujundamine, trükk ettevalmistus, pilditöötlus, videomontaaž koos graafiliste elementidega. Kordan üle, kõik küsimused lähevad elari@multigamings.eu. Ja kes arvab siis videogamers.eu ei kao kuhugi. See lihtsalt on üks uus projekt, mille operaatoriks on videogamers.eu. Kindlasti ühinege ka multigamings.eu kanali ja fännilehega. Eeg siis YouTube kanaliks on www.youtube.com/multigamings.eu multigamings.eu ja Facebooki fännilehega multigamings.eu. Ja mõtlete kindlasti, et mida täpsemalt hakatakse siis multigamings.eu kanali näitama. Nimelt fraps live ülekandeid, promo ja frag movie põhiliselt siis mis on tehtud peamiselt videotöötleja poolt ning kindlasti lisandub sarnane süsteem, mida kasutab videogamers YouTube kanal. See oli siis minu promo video multigamings.eu kohta. Tegin 10 minutit suutsin ära rääkida. Ma ei tea, kui hästi välja tuli ja kuidas te aru sellest saate.
Selle mikri kvaliteet, ma loodan uue mikri saada ka lähiajal. Ehk siis midagi HD Taneli audiotehnika AT2020 sarnast, võibolla täpselt see sama isegi. Aga seniks see oli siis promo video. Kõik kordan üle elari@multigamings.eu. Meilile saatke siis kõik küsimused ja värgid. Kindlasti siis vaadake üle neid YouTube kanaleid, Facebooki fännilehti. Jällegi kõik informatsioon, mida te taate, on olemas descriptionis. Kõik linkid ja nii edasi. Minu poolt siis kõik ja varsti jälle nägemiseni.